Ganda na, pre. Maganda ko, pre. Shoutout na yun. Shoutout. Oh, say mo face dol. Kuya Andro? Ano eh? Nakay, kuhan, sticker? Nah. Ngayon ito, mga ito eh. Gaya, ako lingkuhan na, kita sa iya kuhan. Shoutout. Pre, ay, patungan pre. Shoutout. Romel Miss Vlog. Uy, Kuya Andro. Dol, ikaw na idol? Oh. Kuya Andro. Oh, tulo ta, sa tulo. Uy, ikaw man Idol. yan. Picture ba? Ya, ikaw na yan. Ikaw man yan to. Picture ba? Dali. Takta kayo mo ba? Ha? Helmet lang kay anak na lang. Ay, kita lang, ah. Kita mo. Lawan. Ari pa ulitan.